Reyliangmei khou meic guayna ta kalum e. Asei hei aniu khang kaganv gaymei tiilouna, Ravguangc tuang lat khou ruina aniu guayna khang kage naimei tabui cho twmei tei katitna zauc cham khang kaganv tiilou e. Kumna mi tuang kaganv gaymei tiiphanglouna bammei, sei Chung and Chung tuang channel tei ni mpeyna neihlamei thuanc kumei ndauh e. Kalam khou thu meic guayna khang gay gaymei tuang, akai khang kage naimei tuang lat tei meic guayna khou tam patlou nuh khang ruina, mi tuang kachaeng laalou bammei channel ru khou ni Ringhpouc tuang suaihiam daina tiiloumei sw kandiu. Sei aniu guay duinana zauc cham nimei tuang topic hei salvation akhatni resurrection of the Lord Jesus Christ. Salvation akhatni Jisu Khrista ringcthau datmei hei tuang luan khou hei aniu katitna zauc cham kho twpui tuang the. Mi tuang week kahak hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu guay khang ryanra khaengloumei tuang akhatni nkhamh pakhou kamei theihmei ta ngamna ringcthau datmei tuang, mi tuang hapta the. Kumna mi lungc kahak khou hei meic guayna khou gaychamv hei tam patlou khang twmei ni meic guayna tuang kahawmei the. Heikumna meic guayna ruina chulou tei ni mi hei aniu khang amaan na mak khe, gay ranvmei tei sw puni the twmei hei mi hei reyliangmei khou ai makumh e, akhatni meic guayna tuang lungning ta ni zay ni pi tuang the. Kumna reyliangmei khou aniu katitna zauc khou salvation tw bammei hei Ruanglat khou sa tei guloumei, guloumei chaeng twni kumna sa e. Kumna guloumei chaeng ta bammei hei, mi hei aniu latkaeng kanei kathumh kanei dat re. Thuak patloumei, deliverance twna ni mi hei salvation ti hei kaba hei kumna ti e. Kumdat ruina kanloumei, mi kiu thu aniu rescue tw sa bammei tei kanloumei twmei tuang kaba hei ni salvation tuang kaba khou guang e. Kumdat ruina aniu gay pat datmei twni recovery, ryanra ryanru bam khou rui gay pat datmei, tigay pat datmei twmei hei ni, mi ni salvation tuang kaba khou tei kumna guang e. Kumdat ruina duak patmei, escape tw bammei hei, heimei kahak ni salvation tw bammei, guloumei tw bammei khou tei ruina aniu kaba tei guanglouna bam e twmei aniu guay thay e. Gay the kumna ti thu, mi hei aniu ta thuak patloumei, guloumei, gay pat datmei, heikum bammei guay hei tabui khou ruina thuak patlou khang, tabui khou ruina gay dat khang, tabui khou ruina duak pat khang twmei hei aniu question khou zauc khou, mi hei gu re tuang nai tei aniu ruina thay e. Bible tuang latkaeng theilayna mi hei paap khou ruina duak patmei ta sa tuang e, paap khou ruina guloumei ta sa pi tuang e. Aniu ruina Bible tuang pary thay bammei maansei nunc guay ruina ningtow puni mi kiu thu, reyliangmei maansei Adam rui Eve kanei ganv hei ti hei, Ringhpouc Ravguangc ruina maansei na swna damclou ra twna Eden pikuan khou tei lou the. Kumna kamei ruina latdanv gasaekc tiilou e. Mi latdanv gasaekc tei kanei ganv hei ta piuna bam e tui thei, thei dat mak nga Ravguangc kumna tingsaengzaeng lungc cham bam khang twmei hei Ravguangc tuang, katuang plan, katuang thiak khwan the. Kamei ruina raengloumei tuang raeng khwan the. Kummei sw ki thu sansina Adam rui Eve kanei hei Ravguangc lat tei kamei tei piu mak khe. Ravguangc lat ta tei, mei tei tei kam tuan the, mei tei tei liam the. Kummei zaeng khou ruina tu riu twmei tuang tingthay tei tu the. Tumei tei ruina number one hamh mak ge. Tiki thu Ravguangc rui saloumei lat ta tei nthukna laa makmei tei de. Ravguangc ruina saloumei lat tei nthukna laa e tuang nai tei thu, tu lang e tuang thena. Man Ravguangc lat tei liam tei khou ruina kanei guay, kanei khou hei paap tei guang the. Hei tuang paap tei kailoumei theilayna, kandih khou hei mathangc mathangc kanei tuang towna, kanei tuang zikzei kaimei guayna hei, Eden pikuan khou tei ruina khamhliangmei maansei na mbaanv ramh khou puan nimei khou nganvna zei riang tuang paap hei kai kan the. Sin of omission twna. maansei nana nang ai rui taanv loumei tuang paap tei kumna taanc kan the. Hei tuang paap tw rui the, maansei nana tei hei mei kuam khou zaylou e, zaylou e twna Bible rui sa bammei hei. Heikum twna mi khou tw rui na duak pat dat mak ge tw thei, mi khou tw rui gulou mak ge tw tuang nai e, tuang nai tei thu, maansei nana hei salvation twmei hei, thuak patloumei twmei hei laatow mak khe twmei tuang e. Kummei zaeng khou rui na, takumna mi khou tw rui na duak pat ni cho twmei hei the. Kalam khou thu, mi paap hei rui na, maansei nana tei theihmei tiguang tuang e si. Cham chammei tuang mak khe, theihmei tiguang the. Theihmei hei, mbaanv pumc theihmei ni the. Kaneimei khou, aniu bumaengh theihmei ni the. Mbaanv pumc theihmei tw bammei hei, aniu bumaengh le, aniu pumc le twna, ntam pui kang khou tei maansei nana hei theihmei twmei pat the. Kumna twna, bumaengh rui na, Ravguangc khou rui na ntam pat pui ganv khou, Ravguangc bumaengh khou rui na maansei nana aniu tuang bumaengh ntam pui kang khou, Ravguangc khou rui na theihmei, kalingmei theihmei tw bammei tei thu, mei Ravguangc bumaengh khou rui na aniu bumaengh ntam patmei, Ravguangc le twna kariu dat nuh mak khe. Kum ramhmei thu Ravguangc thu ringhmei dai, maansei nana thu ramh khat si mak dai, Ravguangc rui damcloumei puat dai. Kummei zaeng khou rui na, ringhmei Ravguangc khou nsuklou bammei tei, ntam pat rap twpui ganv khou thu, theihmei twmei tei heikumna guang tina the. Kummei zaeng rui mi hei, paap khou keylou the, paap rui na theihmei khou zay guanglou the. Kumna theihmei tw bammei hei, hakchaeng pumc ni thei the, bumaengh ni thei the. Heikumhmei lulung khou kei bam thina, tabui sw ni tha twpui ganv khou hei, salvation, mei khou tw rui guloumei, mei khou tw rui na laaduak patloumei, akhatni, mei khou tw rui na tiiduak patloumei twmei hei, aniu thay mak nuh makmei tuang akhat the. Sei gayna aniu sa bam khang, akhang kaganv mak ge. Kummei tiki thu, dui nina sa nimei thu, paap khou rui na tiiduaklou kho tw thei, takumh kho twna cho, hei tei si. Aniu paap khou rui na duak pat re tuang na tei thu, theihmei khou tw rui na aniu ta gulou puni the twmei tuang the. Mi hei aniu takumhna duak khou cho twpui ganv khou tei, nthanmei Ravguangc tuang lat rui na heikumna salou the. Maansei nana, tingsaengzaeng amaan suangmei khou nangniw keylouna bammei maansei nana ti hei, Ravguangc rui na hei di kamzian the. Mi khou thu kanac mpouh kalu akhatnamei tei tiilou the. John 3:16 khou salou the. Kumna kanac mpouh ta tei lwmmei kathuic rui maan dat makna ringcsuangmei laatow khang e, tw tuang tei si. Ravguangc rui na maansei nana tei thuaklou dat khang twna zauc pui kang khou, ramhbaihmei kachaeng makpui zaeng khou rui, Ravguangc kamei kahak hei, maansei na guan guang lana, maansei na phaan lin lana, paap guayna phaan khang tei theihmei twmei tuang bam khou tei kamei rui na gut khang the. Theihmei twmei bam khou tei gut lana, kamei kahak tei theiclou the. Mei tei cross khou theiclou the. Good Friday, Good Friday twna aniu rui na sana bammei tei, Jisu ta cross khou thaengluaimei tuang tingmik kahak tei, mi nungc kahak tei, Poubauhmei Jisu Khrista hei maansei na twna guan guangmei Ravguangc swna kamei guangpui zaeng khou rui, kamei kahak rui na maansei na nang aniu phaan lin lana, aniu tuang khuay guay phi khang tei, mei tuang phaan khang tei phaan lin la twna kamei rui na theiclou pi tuang the. Aniu hei meic kuam khou thei dat mak khang, aniu bumaengh hei tiringclou dat nuh khang, kalam khou thu Ravguangc tuang latryan nai the. Mik akhat khang mik akhat, nukuan akhat khang nukuan akhat, baanv akhat khang baanv akhat, maansei akhat khang maansei akhat lin nina de. Kumzaeng rui meic kathuicna paap sw rap twmei thu upai mak khe. Meic kathuicna paap sw the twna heikumna sa the. Kumzaeng khou rui na Ravguangc tuang hymdaihmei khou tei, Ravguangc tuang standard, Ravguangc tuang hiangryan heimei khou tat nina de twna Ravguangc rui na nrianloumei khou ku tang ngam mak khe. Nthanmei tuang Ravguangc tuang thiak khou tei, mei tuang system khou tei ku tang ngam mak khe. Kalam khou thu paap zaeng khou rui na theihmei twmei gut tei tina si. Mei tei tei laganlou dat khang rui na Poubauhmei Jisu kahak rui cross khou aniu phaan lin la twna theiclou tuang e. Mi khou hei Rom kalang 5 tuang kathak 8 khou sa e. Tabui sa cho kang khou, maansei na na thaylou o tw sa e. Maansei na Ravguangc ramzian khou adih kam dai cho tw e tuang na tei thu, maansei na nang aniu hei paap phungc bam rappi ding ka khou tei, Ravguangc rui na Kanac Mpouh du kei lana aniu phaan khang theiclou the tw sa e. Kumna mi theicloumei kahak paan khou tw rui na aniu ti hei paap kuaklou the. Heikumna reymei Peter kalang kanei, kathaek rui na 24 khou sa the. He bore our sins on himself. Karuh khou paap guayna, aniu tuang paap guay tei karuh khou kamei phungclou the twna sa e. Kumna twna kamei aniu phaan khang paap phungc tham phungc thuy rui na theiclou kan the. Heikumna kamei kahak rui na aniu tuang swnu guay tei laganlouna tigaylou the twmei. Heikumna Isaia 53 tuang kathaek 5 khou ni kumna salou muay the. Kumna zaeng khou rui na, nzianmei guay, nang ta paap khou rui na kuaklou du khang, paap khou rui latduaklou du khang kahaw e tuang na tei thu, Jisu Khrista heikumna cross khou theiclou kamei ti hei, mi ti hei akhang ding the, ai theicnamei phaan khang kamei theiclou tuang ding the twmei nang ai nuh pui ta the, nuhmei na rapna lagutlou pui ta the, lagutlou ra twna, aphaan khang Jisu rui theiclou kan the twmei hei nang lwm pui ta the. Kalam thu kumna lwm thu, kummei tuang nai thei nang thei dat khang kagi mak khe. Jisu rui theiclou kamei tei, mei tei kumna nuh the twpui tuang the si. Nang phaan ai theiclou the, nang khang ai theiclou the, azei luangc keylou the tw sa e. Nang khang ringh bam tiilou khang apanty hei katloupui tuang ni the. Kum tina, akhou guang thu, come unto me, akhou guang thu, kumna sa tuang the. Akhou lwm thu, akhou lwmlou e tuang nai thei, nang tuang paap rav guay tei ai rui na phungc tham phungc thuylou kan ti de, kuaklou kan ti de, tw sapui tuang the. Kum zaeng khou rui na, aniu rui na thaylou nimei nthukmei, akhatni gaymei khat thu, Christian tuang salvation tw bammei hei, heimei hei, aniu taanv ta lana mphang khang hamh mak khe tu e. Mi thu kaman tiilou tangpui tuang puat de sei si. Aniu taanv gaymei taanv tatmei zaeng khou rui na, akai salvation tw bammei hei, thuakloumei twmei hei, paap khou rui thuakloumei twmei laa tow khang hamh mak khe. Baihbaihmei ravchap rui na thu, nang paap kuak ni tuang na tei thu, nang hei ti sw o, hei ti sw o, dui lungc gut rui na nang khwang rikdeina tachat hei nang dui kun tin o, kumna ganv khou nang paap kuak puni tw kum dinc patmei kummei. Kum mak ge tuang na tei thu, nang thu nang paap tu gaylang khe kummei zaeng khou rui na, nang na kahak ta bai ruai lana, dui khou zuan ganv nu tu kummei, heikumhmei tuang nganvna nai na. Tiki thu, neihla nimei thu asei hei gospel tuang, Christian nunc guay tuang salvation tw sapui ta the. Mei tuang gospel ni thu tabui cho tw thei, nang thei dat khang kagi mak khe hei the. Nang thei nimei phaan tei thei lilou ka the. Kumna zaeng khou rui na, salvation tw bammei hei, thuakloumei, guloumei tw bammei hei liulou tang the sa tu, kaman tina liulou the sa tuang se. He was wounded for our transgression. He was bruised for our iniquities. Aniu tuang khuay guayna zaeng rui kata tei ryanramei timphanglou kan the, tw sa tuang the. Kum thena, tabui sa bo twpui kang khou, hei hei, Ephesi kalang 2 tuang Bible tuang the. Ephesi kalang 2 tuang kathaek 8 le 9 sa the. Kalam thu, zauzian paan rui, lwmmei paan rui na, nangniw ta gulou tuang de twna sa e. Kumna mi hei Ravguangc tuang kaipat de tw si. Kaipat swna Poubauhmei Jisu rui tiilou tuang the. Kumna taanv zaeng rui hamh mak ge tw si. Nangniw taanv tatpui zaeng rui hamh mak ge. Nangniw taanv gaypui zaeng rui na khat swna nangniw khang salvation twmei tei guang nuh mak ge, twna sa the si. Kumna nangniw bo sw riu, daih lu sw riu de, kalam thu, nangniw rui na taanv taanv tina salvation twmei phang zat ni tw mak ge, tabui nungc sina, twmei kum salou tuang the. Kum zaeng khou Jisu rui talou kummei tuang taanv ti hei, akhang di the twna laaloumei maansei guay ti hei, kapaap kuaklou the. Kapaap kuaklou la twna, kati hei, Ravguangc na tiswlou the si. Ravguangc na tiswlou the, kazanc tei ringhmei record khou hylou kan the. Kamei hei thei dat ni tw mak khe. Kamei hei tingsaeng zaeng, tingsaeng zaeng ringhpouc lev bam cham puni the. Heikumhmei tuang suai dat makmei tei, aniu guay rui na tabui khou how bo twpui ganv khou, reymei John, chithi John kalang 5 tuang 1 rui na 2 khou sa na, mi khou thu, aniu khang hei ringhmei twmei hei Ravguangc rui tiilou the sa e. Kumna mei ringhmei tw bammei hei Kanac Mpouh Jisu khou nai e tw sa tuang se. Kumna Kanac Mpouh ta tei laaloumei maansei guay tei ringhmei laa tow the. Kanac Mpouh ta laalou makmei maansei tei ringhmei laa tow mak ge. Hei rui tithaymei thu, Jisu kahak ti hei akai khang mpeyna chala lat nana, Jisu kahak tei akaipouc the, Ravguangc the, aphaan khang theicloumeipu the, Poubauhmei Jisu, apa Rav guay zaeng rui nang theiclou kan the, mei tei akhang the twmei lwm the, twna Poubauhmei Jisu the laalou rap. Kumna, ai apanty sansaeng hei nang thei layna lung ni the de twna, nang katlou rap khou katlou rap e tuang nai tei, mei ding khou ta rui na nang khang ringh bam tei tii the, nang khang salvation tei tii the, nang ta gulou the twpui tuang e. Hei lang hei, aniu salvation tuang message na kumna thaylou khou. Kumna kaneimei khou dui nana, asei hei, aniu Jisu Khrista ringcthau damei tuang lam khou hei, mei katitna sa towlou dat ni the. Mei khou thu, Jisu Khrista ringcthau datmei twmei hei, heimei rui na, Christian tuang riakdin khou sa pi ta the, Christian tuang ravchap khou hei, kabi swmei tuang the. Jisu theiclou e tw e tiki tu ringcthau dat mak ge tuang na ti thu, kamei hei sa bammei lat guay tei nsa de. Namparymei Ravguangc na tei bammei tei ni nsa de. Kamei theiclou ringcthau dat mak ge tuang na ti thu, nuh mak ge ti tuang e. Kummei tiki thu Jisu Khrista ringcthau dat pui zaeng khou rui na, kamei hei, kamei ringcthau datmei rui na, kamei kahak hei Ravguangc kiu the twmei hei proof the. Mi sakhi di the. Kaneimei khou rui na, Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui na, kamei kahak rui saloumei lat nunc tu, nang paap kuaklou thi de twmei, akhou guangmei kathuicna ta paap kuaklou thi de, nang ta Ravguangc na tiswlou thi de, twna samei lat tei hei tini suai dat mak khe. Kalam khou thu kamei ringcthau datmei hei rui na Ravguangc the twmei proof tii kan the. Kumna kathumhmei khou rui na, tabui sw chu kang khou, tingsaengzaeng ringcsuangmei panty nai the twmei ni, lwmmei nac nunc guay khang hei than tiak tiakmei, kaniw tuang rigunmei sa pi ta the, hope twmei tei nai the. Heikumna katang khou, aniu padeihmei khou rui na, tabui chu tu the. Lwmloumei nac nunc guay samei ta Jisu the, kakaipouc Karavguangc chwna laalouna lwmna bammei maansei guay, kathei la bammei nunc guay hei, mei ni suai dat makna ring dat puni the twmei tuang, mei ringcthau dat puni the twmei tuang hei, mei hei nai the. Kamei kahak rui na salou the. John 11 tuang, Gospel John 11:25 khou, ringcthau datmei khatni ringhmei kiu ai the, tw sa e. Akhou lwmmei kathuic thu thei sini ring dat puni tw saloumei tei suai dat mak khe twmei heikumna nai the. Heikumna panguhmei khou rui na, heimei kahak hei, Jisu ringcthau datmei paan rui na, lwmmei nac nunc guay hei, adih kam kaniw lungning thau bo twpui ganv khou, kaniw guay hei mbaanv ramh khou ryanramei azuh nai sini na, tingkauh thu ringcsuangmei nungaina Ravguangc kumcna, Ravguangc nac nunc swna lungcnimei khang tw rui na kakhan pui kan khou hei, ryanra ryanrumei, Christian tuang persecution mpeyna rai rumei guang sini kaniw guay hei ping dat mak khe. Ping dat mak kumna ding rap la tuang ni the. Mei tei the. Kalam thu kaniw panty hei tii kalai duak duaklou thin si, mei ringcthau datmei tuang chammei rui na, hei the. Charynmei, Jisu Khrista ringcthau datmei hei rui, kamei Ravguangc e twmei tei chap chana katuang proof ti tii the, katuang sakhi ti tii the. Heikumbi zaeng khou rui na, kamei rui samei lat guay tei ni Ravguangc thu suai dat makmei Ravguangc de, hei zaeng khou rui na suai dat mak khe twmei tei nai the twmei tuang the. Kummei tiki thu question maansei kasa rui than the na ni. Ai sa bam la de, Christianmei nunc guay sa bam la de. Jisu hei ringcthau dat e twmei tu kum thay na, ringcthau khou lak dak e. Kumna maansei kasa rui ta tabui sa bam kang khou, Jisu Khrista hei, kamei hei, hei thei chang makna, theiclou chang makna, kamei hei kum tarou lungc khou lou nchulou twna karana ringcthau dat pi tuang de. Thei chang lak makna ringcthau dat tuang de tw samei nai. Nsa ruina kapumc kahak tei kaihow tat ti de. Heikumna sa sinna bammei tuang de tw sa bammei nai. Heikummei tuang e kazat kazat sa guang the. Kumna Jisu Khrista hei theihmei khou ringcthau dat mak ge tuang na the thu, Bible rui ni tabui sa bo. Heikumna sa e. Jisu hei theihmei khou ringcthau dat mak ge tuang na the thu, reymei Korinth kalang 15 tuang kathay 14 khou ruina 19 khou tei pa thiu. Mei khou tei tabui sa bam kang khou hei, aniu preaching sw bammei ha nsa de the. Khristianmei guay lwm bammei ni nsa de the. Dui khou baeng daw kum tuang the, kazam pat dat mak khe. Heikumna puan khou kaphi bam kum tuang the, kabam khou di thay dat tram mak khe. Heikumna sa e. Heikumna na, Jisu Khrista kiu theihmei khou ringcthau dat mak chang e tuang na the thu, Khristian nunc guay hei kandih nam ru khou zaengsi liangmei, sansi liangmei nunc di the tw hylou e. Kummei tiki thu, tabui sa bo. The fact is, kalingmei khou thu, Jisu Khrista hei ringcthau dat kan the tuang de ni. Kamei ringcthau dat kan the. Takumna katuang sakhi nai cho tw e tuang na the, khat neina kumna salouna luai khang sw puni the. Reymei khou thu, Jisu theilay tatmei ziap nunc guay tei, hei nunc guay ta Jisu ringcthau dat pi tang hei, samna salou ni the. Zaeng riakdei Jisu Khrista rui twna mi mbaanv ramh khou tat chamlou, tu chamlou bam khwan e na si. Hei the, hei khou kiu pi lana cho, tat chamlou, tu chamlou twna bam khwan the. Heikumna twna, kamei hei ringcthau datna bamlou the, zaeng riakdei bamlou the, mi tang hei tingkauh thangc hei, kati hei muang ruina laaku kamei tei kaniw guay how than thik te ge twmei hei hylou e ni. Bible khou record swloumei tuang lat bam de mi hei. Heikumna, tabui sw dat bo twmei kang khou, Jisu Khrista hei theihmei khou ruina ringcthau dat the twmei hei, kumna tingkauh ku kamei ta, mei ta sakhi swmei hei meic 500 hian e tw sa ni. Bethany tuang kaipy kakhou, Zeitun ching ta samei Olive lungc tuan kakhou tei, kati hei kumna laa thau dat katuang the. Kumna kauh baanchara rui nganvna sakhi ti e, nangniw ku kamei Jisu ta how bo tw sa e. Heimei kumna kamei guang dat puni di de. Nangniw lung gay bam de thu tw kadihlou duna ta kamei tei aniu guay Bible khou than thiakmei hylou the. Mi kahak tei, reymei Korinth kalang 15 bu tuang kathaek 6 khou heikumna hylouna bam the. Kumna twna, ngakmei kathu, Tarsusmei Saul twna kawmeipu hei, katang thangc kamei hei Paul twna nguan ta kameipu tei, heimeipu kahak hei ni, Jisu theilay tatmei guay ti hei swmut ni thena karamhmeipu the. Christian persecution nei, kaidai khat khou, kaidai khat khou tatna, kamei hei mile 500 tuang radiation mei khou kamei kagat lana, heikumna la Christian nunc guay ta ray ru tuang the, nim lana kapy mei nunc guay ta nim la twna jail khou lou twna heikumna sw ta bammeipu thena. Heimeipu kahak hei Damascus khou gut lana Christian nunc guay ta ray ni the ta gutmei chaeng kang khou hei, Jisu Khrista rui souriu rou ram, neih ding khou, neih khang suang, tan tap tapmei riu ruina phian keyna, Jisu Khrista kahak ruina Paul kahak khou phianlou the, kamik khou phianlou the, kamei tei upai makna kandih na khou tak key the. Tak key rap ganv khou tei khwan akhat kau key the. Mei tuang khwan khou tei tabui cho tw tei, Saul, Saul tw e. Tabui zaeng rui nang ata di ray bam tuang cho, tw sa e. Mi khou aniu guay thay e, Jisu Khrista mei nunc guay ta, Khristianmei nunc guay ta raymei hei Jisu ta ray bammei tuang e twmei aniu khou rui thay e. Tabui zaeng rui nang ray ta bam tuang cho sa kang khou, kamei than ni, Poubauhmei, kamik tu how dat mak khe sa e. Poubauhmei, nang thow cho, sa pui kang khou, Poubauhmei Jisu rui na, ai thu nang rui na ray runa ta bammei Jisu tei the, salou the. Cho, mei khou tu chu kalungning kalai kan the kamei hei. Zaeng nei thum tang hei, kamik tiat bammei tei kan, Anania twmei pu rui na, huayneylou twna kamik ni gay dat kan the, how dat kan the. Mei tang thu kamei tuna zangna, zaeng nei thum khat tu mak zang makna kamei hei Ravguangc ta kalumna, Jisu ta kalumna bammei tuang the. Mei tang thu kamei hei charynmei tuang, Ravguangc rui sinswloumei tuang, Mi hei katuang ziap nunc guay pang khou, kazanc ta liangmei pang khou akhat swna kamei hei lungc dat kan the. Kamei rui na New Testament tuang Bible ni 13, book 13 kamei rui hyloumeipu the. Mipu rui salou the, ai sauriu the, Jisu ringc bam de twmei kumna saloumei hei thu kiu pala mak ge twmei aniu guay thaylou khou. Kumna rui na, ntaw aniu guay rui thay e. Maansei phay phay, ching ching rui mei ntaw ntaw ni mbaanv ram khou hei Jisu ta sauriu e, sauriu e twmei tuang, kum paan khou ai alung lay tuang e, ai kathei lay tuang e twmei tuang sakhi hei kandih nam ru khou tina tina bam e nzianmei guay. Heimei hei aniu rui thaylou khou, Jisu hei ringc a bam e. Kamei ringcthau dat the, ntaw hei ringc a bam e twmei tuang the. Kum ta rui na, khamh pakhou ai rui na quote sw ni e. Mei khou thu, Alfred Henry Oakley twna sameipu hei, mi lu hymeipu e. Poubauhmei Jisu kahak ta, kamei kahak hei sauriu the twmei tuang, mei tuang lu hei kamei hei hy pi tuang the. Mi khou thu aniu rui na kazanc tat sina tawna swan bammei, kamei ringc e, Khrista ringc a bam e twmei tuang lu tei ni, 1933 tingkum khou kamei mi tuang lu e hyloupui tuang the. Kamei hyloumei tuang latkaeng na ta, heimei tei ai rui na verse kaneina mi hei pa patlou ni e. Kumna lu swan ni e tiki thu, akhwan gay cham mak khe na, lu swan ni hak tuang de hei tiki swan lak khe. Mi kumna sa e, ringcthau datmei guhmeipu siamruai ai sw bam e. Meic nunc tabui sa bam diu, kamei ringcna bam de. Hei tu si, kazauzian baanc ai how e, kakhwan tei ni ai chu e. Katuang sakhi the. Kata kahaw pui ganv kathuic adaeng khou anana bam e. Kamei sa the. Kamei ringc e, Khrista ringcna bam e. Ai le tacham sa cham bam e. Nrummei panty chaeng khou kamei ringc e, ringh bam tiilou khang, kamei taw bei gay ni khang ringh bam tiilou khang ringc a bam de, tu tuang the. Kumna ringc e twmei thaymei kiu tabui e ta nang thay than to tu e. Kamei alung khou ringc a bam the twmei hei, mi hei Alfred Henry Oakley rui na heikumna saloupui tuang the. Nzianmei guay, Poubauhmei Jisu hei ringc a bam e twmei hei nang aniu guay lwm khou, ai ni lwm the, nangniw na lwmmei gay e twmei sa ni e. Kalam kiu thu, kamei kumna theihmei khou rui na ringc dat kamei maansei mi mbaanv ram khou kat sini mak ge, history khou, history rui sakhi the, mi mak ge. Kumna recorded fact, theihmei khou ringc dat kamei twmei hei kamei na de. Kalam thu kamei hei mi rui na tithaymei thu Ravguangc ling kiu e, maansei zu guang ngammei Ravguangc kiu e twmei aniu thay la twna, kakhou lwm lana ringh bam la towna, ringcthau twmeipu kamei le tingsaeng zaeng ringcsuangmei panty kiu aniu lana tingkauh khou aniu lungc di kho twmei salouna, meic gayna ta kaluai dana, kalumna, meic guayna ta, ai, aniu khou ruina luailou ni the twmei sa pi tuang the. Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou daina tiiloumei sw kandiu. Amen.